Assalamu alaikum, terinkanu mari mu kimba kando kin xenna Sahel do Bamako ra be su kuɲi toxondi jamu ŋa, xawun ben go terinkana gelli tintoy ŋa malatoy ŋa, jamanen télévision kan ŋa Al Mauritania. Lenki xadi masalanta kurunba o do axinu ga do me honnan xayu gani. I ga seno dagana ho su gani daga i kana gani kahonu gam fonta wurgini killu benu kamma. A do hinu benu gam fonta batini kun a katuno digene kani a katuno kahonu a gi digene kani at kenkar. Yo sadu billa joppe masala ke o dina me kuyi ken palona ten katta masala ŋa, Hadiyatu Tunkara o dan tigo da Mamadou Nar moxo siri ŋa. Imam ganna ŋa, xaramoxo ganna ŋa, haqqan ke banga sigiri ho su gani dinan karni, a do sohoyin karni, do ho su gani daga i kane, katta honnan xayaxu, a do dinan karanga ti ken kar. Yo Tunkara sadu billa joppe masala ke, wa mundanna mari mun kuyi, ken palona ten katta masala ŋa, Tunkara, bismillah. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعل منه نسبا وصهرا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Wali Allah subhanahu wa ta'ala tiga na Allah ma Allah kebere tiga ndengan xawa. Na muru Allah maxa Allah ni kisendine mana guji faren kamma sallallahu alaihi wasallam. Ken palle o maren men jukko ɲini be su taxu dingira ŋa wona ta hadanga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na wari moxo siri ŋa Tunkara, o da kuɲinde ŋa, o da raga ŋa, o na tiŋa katta xaramoxo ŋa Oustaz Mohamed Ali Gakou, o dan tigo da Mamadou Nar moxo siri ŋa Gakou, an ga ra haqqatunu kusu wara na liɲimi jamanen télévision kan Al Mauritania. Yo wa mundando mare mun na me kuyi ken palona tiŋa katta masala ŋa Gakou, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد الأمين، صلى الله عليه وسلم. المشاهدين الكرام في موريتانيا، مداخل ومخارج موريتانيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gakou, o dan tigo da Mamadou Nar moxo siri ŋa. Yo, o na tiŋa katta Oustaz ŋa, xaramoxo ŋa, imam ŋa, a gani Hadiyatu Tunkara. Tunkara, o ga seni kebe kamma, ken ɲa, c'est-à-dire que sorogonde be gam fonta ɲana hadamare maxu ŋa. A do hadamare mu i gam fonta me tunu, i ga me haqqun tangana killu benu kamma. A do ho su gani haqqi tangaye katta sumpunun karanga ma kebe gani dina ngar humbe be ko katta soron me na kat kenka. Yo lenki darsi ŋa an do man holli katta mare mu ŋa, silami jukka mo tiga katono na haqqi tay, bismillah. الحمد لله رب العالمين، o Allah subhanahu wa ta'ala tigana Allah kebere tigandengan xawa. Masha Allah. Ken palle mawdu be go moxo ga digamuna kamma lenki, ken ni kebe ga tengene sumpuniya. I gan xawana me raga moxo be, a do i gana me wara conséquence be ga da batenŋa. Allah subhanahu wa ta'ala do wara kille kenŋa Qur'anen noxonŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam a xa do wara kille Qur'anen noxonŋa kenŋa. Allah subhanahu wa ta'ala o gella doron taxunŋa gere hadamaren men doro, أن جعل له نسبا. A da dambe ɲaɲa hadamaren men ŋa, يعرف به, hadamaren men ga tuyindi ti ken dambe. Ken ɲani Allah subhanahu wa ta'ala do kono danga Qur'anen noxonŋa nanti, هو الذي, Allah no tunkanŋa, خلق من الماء بشرا, a gi tagandi bakka jiya hadamaren me, فجعل منه نسبا, a ɲiŋindi gelli ken hadamaren me dambe, وصهرا, a do kallaxu. Dambe ke ni manne kudo hadamaren me ni metu. An na sere tanantu, an bugu noxunŋa, an na kentu. Ewa, an gan xawa nan cikite haqqe be, an kamma kofo nga tele kane moxo be, a ga sirondo ti kebe, an na kentu. Be ken kofo ga tele kane moxo be, a do kofo ke ga sirono moxo be, a asasum pana fanangeni kebe, ken ni yugo a do yaxare. Ken ɲani Allah subhanahu wa ta'ala gedo faba Adama taga, a di yaxare taga bakka, ewa, ay me saxaban xote na ken ɲanga danga kappalemma. Na ga ma gareni na liɲi ye ɲaxen kamma ma Allah ga wori yaxene lommu. Ku lommu ku be na Allah ga wori yaxe gello faba Adama nan daga wara ma duna ga ngiri kota be. Allah di axini sumpunu soro be ni geni fer bane haga wori buguno ku bane. Na me doro, na me de ma na hinne me. Allah subhanahu wa ta'ala di ken ŋa jibi kofoncu kamma. A di wajibi axini ncu kamma bawo. Hadamaren me ɲimme bi zate a ɲimme bane. Allah nti telle kane, Allah nti fo sirondo ye diya. Alli kittu ɲa, an telle kittu, labudda, moy me duru ɲanan kifi, o na me dema. Ken ɲani Allahu subhanahu wa ta'ala, a go walla kille ŋa geri a ga xulliti Nabillahi Musa, a di Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga dimma be Allah geri a ga gilli Madiyana. Allah geri xiri Turi Sina gide ŋa geri Allah geri ti danga ŋa ɲana annabi ɲimme. A geri Allah danga ni nene ɲiruwa. Maga kiɲene واشدد به أزري, an ni pallen xotondi ti ŋaxi, wa Haruna. Ken palla Allah yille tella ko, dimma be a geri ken ko Allah danga, nanti أو اشدد به أزري وأشركه في أمري. An ni palle xotondi ti ŋaxi Haruna, wa na ɲinde ŋa demandana, Allah yille tella ko no xutana, ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. Ken biren ke Allah kininde Nabillahi Musa, ndin ke Allah hinnen kine. Na ɲille kininde ay me axi annabi ɲimme. Ken ga ni Haruna, ndi ke fe annabi ɲimma xun noxon ŋa. Ken du koyi, Hadamarenme, Nabillahi Musa da ke golle ba ga deberi, a na wo xaranŋunde nanti, hadamarenme an ga na ke be deberini, an baane ra nta deberini. Bawo masuliya ni a xotenne. Bo ke ɲa na da Alla ɲaaga, Alla ni yaxin ke fidiya. Bawo sere su ga na an deema, a ra wa an janbana. Sere su ga na an deema, kota a ra wo bakka an jikken ŋure. Mais a xi ɲa ga na an deema su, a da ken deemande a dumene ya, a toxini ya, an ti kutini abada. Ke ɲa na wajibinte ɲa no su kamma. O na ɲa axira gano, o na ɲa soro ya, soro be ni ga me ni me, i ga me xanna, i ga me deemana xote a do noyen kamma. O Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana, ya Rabbi, Alla ga no ɲa kun coro ya. Na wori moxo sirinŋa, Ustaz Tunkara, o da nti gora moxo da na wori moxo sirinŋa, o na ten katta Ustaz Gaku, Gaku, lenki darsi ŋa a da manko, an da wari Tunkara ŋa gar holla xumuyi ti ra xembiya, ke su ni silamaxu ɲa yi, an da ke muga katunu telle kaniya, wajunu benu ga da batten ŋa, xa da ke dabari, xa da ke wara, ke a sire ni ke ma ɲa, i da su hatamiya, na su toxo maxa ti ken kara. Annabi ɲumu ŋa, be su gari a kamandi haqqen dabari, ke be katta dinan kara ŋa, na tu indi soro ŋa ga fonta ɲaana ɲa moxo benu daga i kan ŋa katunu ɲaana soro maxa ti ken kara, a do dina ke katunu urginti ken kara. Yo lenki darsi ke, an na man kapay, an do malli, an ga konno soro ndangani, hay ke lenki katta dina kara. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kamanen di betiyen ko, Qur'an, an na daga Suratu Baqara, 177, 177. Kamanen ŋa tini, ليس البر، عند بعض الرواة، ليس البر. A di fo gebe gebe ko, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى، شاهد نيراي، مارنتينتو. ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. A geri ke ko, a di fo gebe gebe a ko, waxatin sabo do ranti kono, xa a geri kebe kono nanti, a geri betiyen haqiqa ŋa, nanti ŋa sallini bane, kati kimbakka, xo Yahudiyanu, ŋa kati xinxenna, kiyen boguraro, kiyen xonda Nasaranu. I ɲi kundu ɲa yi, Yahudiyanu na salli kati dore. Kamani di betiye, sallini betiye ɲa, naam. Xa من آمن بالله, an tonŋondi ti Alla do kota legere. Yo. A do melekenu, والكتاب والنبيين, a do annabi ɲimmu, وآتى المال, an di naburen bagandi, nan xalisi na bagandi. Na kini ko, ذوي القربى, a maremu. Fo ga na maxa maremme. Yo. A soni. Masha Allah. Xa da xa sumpuncen, ولو بالسلام. Sunna ni ke ya ko, صلوا أرحامكم ولو بالسلام. Masha Allah. Maremme, hari a ga bure ɲaana ŋa, a siro katte. Yani faddu Alla fasangun taxo ɲaana ga xa bakka noxu baane noxon. Xasuni saxe, walla saxe fabe, walla fabanu filli, walla an kawuremme, walla an bayiremme. Keni Alla sure ɲa gero bagandi. Ken palle sere ga ni i du kunu dambe walla xabila. Yogono no ŋa nta mullando kunnan kofu. Masha Allah. Sunnan di ko nanti, ليس الواصل ممن بالمكافأة. Nkun nanku, ke feti sumpu solle. Fo wa kane. Awre sumpu solle ɲande. Lakin fo wa kane. ولكن الواصل الذي يقطع. إذا قطع يصل. I baranga angi kunu. Inta mulla yammaxanci fene. I wa fufu siɲana nga xa suro katiya. Masha Allah. A fay ko fonno to, masalan, Soninkara. A na ɲi kebe ga kancu birandi ni nti mulla. Ma kempe. Fofo suwa maxa ga kinni xinta mulla suro kati. Masha Allah. Ke ya toxon ni sumpu soni. I ti Alla dimma be a geri la, a geri téléphone ntaga. Yo. A di ko sumpu da ŋa ti. An ta linŋa nda ba. أن أصل من وصلك. Sere su ga da an ken cumpu soni na kama ŋuyin futu. وأقطع من قطعك. قالت بلى. Sumpu ke قالت بلى, a ti yabo. A ti هو لك. Sere su ga da an coni, ni kaman conno. Berke lona ŋuyinde, an curono. Masha Allah. I ga n xonno, in tan kane kitan. Ama ŋeri, sumpun soniye, Alla ndo ɲameri. Wallahi. An ga na qissa Yusuf fay, fasangun taxunu kodi kini me, yogono an xase. An xota ŋa nabure. Allahu Akbar. Yogo wano ŋa, an ga do fufu naxa, an xota ŋa tuwaxoy. Yogo wano ŋa, an ga do fufu naxa, an faran paran ŋa. Kuni hazu, ku serranti ku kinni sere. Masha Allah. Kuni ataya min Allah. الجمال والعلم والرزق والصحة والسعادة وعمر. Masha Allah. Nan xasa ŋa. Yani nan paran paran ŋa, nan xota ŋa tuwaxoy, bannan ni ŋa, kuni Alla koye ɲa. Masha Allah. Ken bire ke ta, a ga na be su xallen kini. A di Yusuf ku jamala. Masha Allah. Ma kempe. Farampore, annabi ɲimma ga di ku. Mais ku tu ku su nan xase. Xonna xo meri ba. Allah. Donc, sumpo, Alla do ɲameri, o na soniya. Masha Allah. Soninkara. Xa toro ŋori. Fabenu ŋa na sumpun coni, i ga ri lemunu mara, i na gidu ŋara, i na xoxono mara. Sumpun corono kunda. Kubenu ga n xasa kandi, xari wara, i na lemunu ku mara. Ba a ga kun konto, a ga haqqile xoore kebe ga ɲa, xa ya fa len xooro kuy. Fabenu nga konto kebe, len xooro ɲan timmandi. Saxe ga konto kebe, o gida ɲaxar xoore yan timmandi. Ma ke ɲa fe. Xa ŋa na ku ŋara su, kubenu ga falle, i ro kanan ko ku i ri ni me xoniya. O ga na me xoni ta, sumpun kuti. Sumpun kuti. Sumpun ga kuti, xeerin taxano. Kan noxon ŋa, tajamuat. O nan ko fu, o ko pasondo muɲe. Walaysa, yani, i na ti qurubul buyut, aqrabul qulub, afdal min aqrabul buyut. O sondo munga me kamma, ke ya cité plage, o sondo munga me kamma. An peso kanu nga me karo, nta me mulla. An ke nga France, ke Amérique, ke Hong Kong, ke Gabon, ke Mali, ke Mauritanie, ke wa, a ga sondo munga me kamma. An xo a ga dome. An peso a ga kani nga mi kara ganti me mulla. Silu arhamakum walaw bisalam. O no sumpun coni, haranda ɲa kuɲinde ɲa. Yogo ano xalisi nga maxa, yogo ano wankin saha nga maxa, yogo ano nga kalima tayyiba digan cire, wala kuffu adha anin nas. An ga nti ke su ɲaana, an tora maxa jofe sere ken. Masha Allah. An tora ga ma jofe sere, an ma ɲa sumpu kutana, an ma ɲa sumpu solane. An toxo ɲa ni tawaqqufati nafsiya. An cigi tan duwa xoni. Ma ke ɲa fe. Masha Allah. Allah ga no gemni saba. Amin, amin. Wabillahi ta'ala. Masha Allah. Nawar moxo siri nga Gaku. Ustaz Tunkaran toro ngai Gaku nga gara roti ra xembiya. Hay kelen kinda simma a da ho kadi, xa moga sage katte kadi na ilo kapo dangane. Bari ke su ɲa haqqan kebe ka honu ga tonte le kaniya. To muɲani a wakko ni kota suya. Xa soro nga i ga na yigira toujours i ga hinun kurumbo ni me dangani. Magara yogonu haqqilu lisi, i na honɲo go wara, i na jokki do digamun batinga ti ken kara. Yo lenki Tunkara tu, darsu be an gara joppo dangani ti ken kara, allo ti kan kara xari, o wa katuno ho na hakita darsu ken ko jokki de. Alhamdulillahi rabbil alamin. Toujours Allah subhanahu wa ta'ala geri duna taga, na ɲiɲen taga, Allah di ɲiɲe ke wara nizamunu sikki a kamma. Masha Allah. Kudo hadamaren maxu duna yimme nan ciro. Duna terene killu sikki a kamma. A si a ga keren terene killu ku sikki be kamma, Allah ti, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." Hada Allah bota hana maxa fofo su kefe ken pa tawhidu ŋa ko. "Wa bil walidayni ihsana." Hana surontaxu ɲa katti saronon pili ken pa birrul walidayn. Na saronon pili doro. "Wa bizil qurba." Hana siroy ɲa katti maro munga. Ken pay silatul arhami, sumpu sonne ɲani gel kenga. Bo ken sumpu sonne be Allah geri wara ay Qur'ane noxo ŋa na hadamar mu ɲamere betiye. Ado saronon pilli botunde. Ado na fisire ɲa katti ewa sara, ewa axini nduru. Ken ciroy be a gaye. Allah betiye nti kutini. Saronon pilli betiye ŋa nti kutini haragana i gana kara. Na surontaxu ɲa katti axini pilliya. Ube axini nduru hay me na suroy ɲa katti me. Ken ciroy be Allah geri warano. Anti kutini. Ani nongo o do duna ga gilli ken ɲani. O faba Adama geri ɲiɲe ɲaxen kamma aro muku filli be gi manka Qabila do Habila. Qabila aya nda Habila keri. A ge ta danga, a ge ti igi Allah geri ɲamen nanti na sadaxa bagani dimma ba Allah geri Habila sadaxa laga. A ta danga, a ti i ya ke danga ŋankerni. A ti la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka li aqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kini manne, a xa xudo hinne be ga Habila sonno me kati a xa ke Qabila. A ta da gella ŋa nan kitten boy katti ngesu, nan tangin kerni. Wallahi ngentin kitten boy ne kata. Aya gungi ngera gana. O faba na daga mugu. Ma Allah na bugu nanti o sune axi bani wa. O gaja, o manka mingin kitte wutu katta ŋa nanti ŋan kerni. A ti ken ɲa gungi. Xa gella ŋa nan kitte wutu nan tangin kerni su. Ngi sikkin turunu ngi toxo bana, ngi toxo bati bane ke. A muɲi nan cebeni ma axi ke gara gana ga kerni. An do wori kenga fumbe koyne Habila ga mulla na soron xaranŋundi kebe. Amunu mulla na soron xaranŋundi no kofonga maro mo oy meduro ona metigiti on daga dome. Amma wori sonin ko ngi digame ku kon nanti. Allah do xirse nga joto fe mi dalla dome. Bawo an gono kofo ke an gana fay. O kisimani kiye ke na Allah waro, na Allah waro da ke kiye. Soninkara kofo be go maxa. Sere nga na Allah tiga dunay lenki. An na Allah tiga Allah gada ɲa soninke. Bawo kofo ke, kofo suntono. A ga xo soninkon kofo moxo nga harsa gandinko nga birene moxo be. On kamma nan bire kundo kende manne. Allah beti yendo saranon pilli dangi yen palle. A geni farendi kenya ko atamma doro. Ken palle an paba, ken palle an ŋaxi, ken palle an ŋaxi, ken palle kebe ga sukeno do ken batte. An gana ma doro, sere tana wa, an xa gana lomu kite i nan doro. An gana an paba doro, an gana lomu kite i nan doro. Gella an gana an gida doro, gide xa gana, an xa gana xoxono kite, xa nan doro, dunane tambo ɲa. Kema tadinu tudana, an gana tambo be rondi, i nan tu gana gelli kenya. An gana daga axe ke ke geri ke be ko. Nabilla Yusufu qissa ke be Alla xingi kete. Yusufu dimma be a xiri ku gida ga Misira i geri ɲi, ken di ɲa yani ministre de finance ŋa kota. Gouvernement ministre be ga na siginte ŋeni, wa jamane ŋa économie be ga ri jamana siginte ŋa ti ke ŋa. Dimma be i geri a ga xencende ɲingi da ŋa na kini a, i ge ta da ŋa a ti ke yani Yusufu di a xiti. Qalu a anta Yusuf? A tan ke ɲa, i tan ke ɲa ni Yusufu, a ti, "Ana Yusuf wa hadha akhi." Ke ni n kiya yi xa Yusufu, ke kundu be fay ke Bunyamini. Ke ni ŋa ke ɲa, "Qad manna Allahu alayna." Alla fasangunta xo kamma koy. Alla mani fasangunta xo ɲeŋo da ŋa, dimma be haku ngeri ke be ɲeŋo da ganne. A no da axi ŋa na ke be ɲi axi ŋa de Cheikh. Hara ga na ɲa xonna xu ɲa, a ni jomu ɲa sara. Axi ŋa na fo ti ŋa kati axi ŋa ke ɲa bone ɲa ba. Alla ni bone ke fara xuna ngeri tengande axi ke be na ɲa xeeri. Gella ŋa na xeeri ɲa tengande kate. Alla ni xeeri ke sagande kata ɲime. Ke ɲa ni fare sallallahu alaihi wasallam a ti, sere ga na duwawu ɲi yaxin da ŋa gantono. An ga na ti Alla ga na ɲa kundu, Alla ga na ɲa kundu. Meri kanu na duwanda ŋa nanti Alla ga na xa ɲa kundu. Gella n ken duwawu ke gemi jaabi. Meri kanu ku be ga duwawu be ɲa nan ken da ŋa Cheikh aw jaabini. Ken ni manne, masa manne fasangunta xo ni ke, ken ni koy nanti, janka hadamaren be ŋa fofo su ɲaani yaxin ŋa. A ɲa bone wo, a ɲa fo sire wo, a su tengene katan ke ɲimme ay. Bawo a ɲimme yonki ɲaani hasunu fer bane ya. Hasu bugu fallun xote bane ya. Alla ta hasuna metigiti do me ya. Wa fare den di ko hadise ko sallallahu alaihi wasallam, a ti kayo go ɲaana duna. Gelle Alla na kake taga kota be. A mi fayindi kati kake soro be ga kake no, a mi fayindi kati. A xa Alla da xeerin cu ɲi da ŋa i ti fare ŋa ke ɲaana kammo. A ti ken kadun ko, i di me raga nan tigiti me na me de mana hinne me, Alla de xeerin cu ɲi da ŋa xa silamini fe. I ga na kara ken kamma i telle jahannaba. Bo kam moxoni. Soro be ni xa ga na ɲa silamini. A xini hageri me tigiti. Na meli me ya. Ko Nabillahi Musa di ya xe ke geri be raga moxo be Haruna. A geri fasangunta ke be xa ni yaxin da ŋa moxo be. Soninkara o ko fo ke ga moxo be. O kisimani geri guppe be taga. O nan ta xo guppe ke wure. O gan kata ɲaana jonge ma, o gan kata ɲaana étage, o na ɲa étage, o na maxa karan. O ga na karani bone ɲa sarana. O wa Alla ɲaagana, ya Rabbi, Alla ganto ɲa soro soro be ri ga sompon kutu, ya Rabbal alamin. Na ro moxo siri ŋa Tunkara, o na ten katta Oustaz Gakou, Gakou antro ŋay, Tunkara ŋa a ga ro tira xembe xadi, a da étape hillandi ndabari. Yo sasa, an na mani ho kapay, a do an ga ra masala njo patira xembiya, eywa, an na mantana kappa masala ke xadi ho su kan daga i kane katta ka hunu dina ŋa ra kebe ko, o ɲamaru indo kabe hinu. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Kofo noxo, a ni ɲi na taxandinto ɲen. Xa kamane nge do ɲameri kebe, o ga na ke ŋututa, awwalu shay ani taqwallah. O ga na ɲi kani noxon ke nalla. Mari mun noxon ke nalla. Saron non pakke on ke nalla. Lemun do me noxon ke nalla, on tolongi do me naxa. Alqisma Alla geri, u'budullah, Suratu Nisa, a geri ko moxo be Cheikh ngeri. Xa da Alla betu. Mutlaqa ɲana Alla beti. Allahu akbar. Ken peti nanta, aya linginda walla nta linginda. Wala tushriku bihi shay, xa maxa fillandi ke falla. Farqu ɲan shay'an har bani. الفرق عند العرب بين شيء وشيئا. يعني شيئا، Alla tini شربت شيئا بقي شيء. Nde hatte min fonna toxo. Xa ŋa nati shay'an fofo, maxa fofo ko falla. وبالوالدين إحسانا, nan saranun pilli, nan ciro kattiya. Asma bint Abi Bakr. A ti i ma filla kappana ya xareɲan. A ri a ga demande muruni. Eli nan ciro katte i ba. A ri faren ɲa ɲameri, faren ti soro katte. Sunna le ko nanti, seren paba ga na fati, an faba ga na kara, an faba, faba, an faba tugunnu, Alla i bereke murunu. A ko an faba no, an faba tugunne. Seren ma no, amma dan ma tugunne i su bane. An ka wa adam ma i su bane, ba an dan cara. Siro katte kusi. Diganne, giden xani kunna, an gida xore, bi manzilatil walid, ano an paba sigire xeɲe. Ko fon curo no kunda. An gida xore, an xo an paba. An gida xore, an xo an paba. An gida ɲaxari xore, an xo an ma. Ko fon curo no kunda. Masha Allah. Ko fon curo no kunda. Fonu do soron tana duɲa ni ga sanga ni ga soyini, i mare mu, inta molle, in begi fo fo. Mani ɲini kofo ke bono kake noxo ɲa fi manzil. I do xonnaxu njoppe i kake a di, sere nta xa saxa sere. Ok. Xa faben do saxe nga di lemun kofu me ni su ɲa bane, i nti fofo xondini me. Masha Allah. Keni waqi ɲa. O na ti faben ke nalla, saxenu nan ke nalla. Taqwallah. Annabi sallama, i go ɲandi ataya ŋutu na kini remmen ŋa. Masha Allah. Annabi ti an di kini alle muncu ba ti ay, i di kini ke bana ta bege. Man yanbutu al adawa. An ga na fo kini ke, amma hadiya kuma. An da hadiya kuma xonnaxu ɲallini. Al-ghawru, suxe. C'est-à-dire que remu naxa, a da telengo intirindi. Ke. O ga na ti kofon nan ciro, axinu lanta me xanna fo saxando fa be ɲanan telengo hala. An na ti ken qaida. Donc, o ga na fa, c'est-à-dire yinko la ke no ɲan. No ɲan. Kan ciro ya da bone, saxando fa be. Kunga telengo lemu ndo naxa su, i di tambagande yere ta, kere ɲaxare ni tallono yere, kere ɲugo ni tallono yere. Kofon ciro na. Xager be su ay sankinto. Yo. Wallahi lama natmassak. On taxa me raga. Ila yawm al-qiyama. Kanta sirono. On ti saxa me, on ti kawana me, on ti dankana me. Taqu wantano, Allan kannen tano, fawda ɲani kebe ga lingi be ra kanda na deberi. Kanga sirono kendi ba. Anta sirono. Awa sirono ba. Anta sirono. Fa be nan ti remunda xa sigi, xa sigi re, karsa nere, karsa nere. Kullu lahu aqsam. I na ti suxe, al-ghawra bintul mahabba. An ga xanu elle ɲaxarentu, ken suxe ɲi. Xanu elle ɲaxare suxe ɲi. An ga na fo kini ke, an ma kini ke, a ri xanu, a fa suxuno. Ken ɲa fay sarene, xonnaxo. Ken ga remme be sarna, xanu elle men toxo, xonnaxo. Mana linga da ana, an ger kebe ɲa kera, an na men kini ke. Annabi jabi sallallahu alaihi wasallam, an ger kebe kina le, mamma kina sui a bose. Masha Allah. A bose. C'est-à-dire, ken ɲa telengo ɲa ko. Ken telengo. An na fo ɲa, an na woton kini remme. Fo an na vélo nta maxa. An na kan kini yogo, an na million kini yogo. Fo nta ke maxa. A ga ɲa ni su sara. Wa ayna al-qisma? Telengo yanqa. Masha Allah. Kamane nger xe ɲanqandi Qur'an. A ti, "Lizzakari mislu hazzil unsayin." Sere be ga na ti Alla ma telengo, an ga na karana loni mbeɲe. Alla ti yigo, ani saro filawto. Yaxare ni sara bane. An ga ke mananto. Yigo ɲani kagume. Dépasse wurnu katta ɲa, an ga bakkan kore ke ni manxeri. I na ta na maxa fo. I gande maro ma kempe. Yaxare ken ni na yiga to mani. Ani ya kuto, xa ga nta kenga kallanti sifene. La yakunu al-mujtama' illa al-umma. Kanca ntaxandintani sikkuwa. Fabe, al-abu wal umma wal usra. Fabe, saxe kore. Kore ke ani lemu. Ku sikki, ku ani kanga. Fabe ani inkolla. Kanga soro su fabe ani. A ga bono su fabe ani. Saxe a da batte. Yaxarin cire, a wa kine de mana kancoro ge moxo. Masha Allah. Remu lini suxu ke ɲa nan to sare o do o mani ɲi ke a kamma. Kille ke telengono an ta ɲengene la ay wajale. Masha Allah. Ko kore moxo, an ga na ɲi kuwa sornere, kuwa sornere, kuwa sornere. Hada mujtama' fashil. A wa ngatini faible, réseau gante. Ke ko fo a bononte ɲi. A ɲa ni kagume, fo sornere, fo sornere. Qul ijtima' xa sun cere roxo bane. Mahabba. C'est-à-dire kawo ke ɲa bane quoi. A na ɲa bane. Sondo mukuni me ŋa lamina. O suno kitte loro yigandi bane. O na yiga dome. I nan ta xunna ro sondo munga bane. Inshallah. O na me xanu. Alla ga ni xanu yero o do me naxa. Amin ya rabbi. Na wari moxo siri ŋa Gaku, Ustaz Gaku, o da nti gora mama, o na ti ŋa katta Tunkara, Tunkara. Da si ma way keni ke tan ke hinu lagaruɲe, ke masala yi ke haqqatiya. Darsi sikkandi ŋa, way katta étape sikkandi ke haqqatiya. Yo, an na mano ko no xadi katta kahoncu kahomantu ŋa, dina ngar kebe ko, ɲamariyu ngar kebe batte ŋa, ho su ga ni o siroye ɲi, o n daga du ke mbatte ŋa, ho su ga ni o bonoye, o na ku ŋa, o ni sembeni ken kara. Yo, an na mano kappa darsi ke haqqati. Bon, fo ko su na famu, Allah subhanahu wa ta'ala gere hadamaren ben ta ga gere haqqile laŋa, an na famu nanti, an xeeri kebe ga n duna sironi, a do kebe ga lahara sirondini. An ga xara wo xara, an tuwaxu lanti ittila'u ndeberini ken kama, a wureni, an lanti ken tu na. Hari ma an ga na manjare ɲa koto, ma an ga na daga fayinde na yaba ga na fayindi. An ga ɲaana xumbene kebe, an duna ga sirono ti kebe, ken tuwaxu nti kobe su maxa kanta ti Allah. A ga ke Allah be maxa garanta ga, an duna ga sirono ti kebe, a da killen kona na ken ɲa fay a gari a ga xulli ti sorondo me naxa ŋa. Alhamdulillah, an ga no ko fo kuyi go fari, Tabari geri digame be ko nanti fare sallallahu alaihi wasallam, ar ko hadise ŋa nanti man hajara akhahu, sere be ga na i laqqen kuti ya axi ŋa sanatan sine bane, ke safaki dami, Allah ni ken jatene, aw ko an gera fere ɲa jox ay fil ismi junubu ŋa ko. An ga na buta ŋa axi ŋa sine, anti sefena da, ke junubu be ga na kite ke ŋa de, ano xo sere be ga na seren peren joxi, junubu ŋa kitene ke ŋa moxo. Kenne an ŋa ke ɲa de. Faren xar kono da sallallahu alaihi wasallam nanti, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hadu bana menti ɲana mumini. Riwaya rego tana faren do kono ko nanti seren ti ɲana mumini manga ni ke Allah fare xa do dina nta ɲime. Aw geli kelli manan ka ko yugo xadi seren ti ɲana mumini, an mumina kun nan timme nan confirmer Allah no kun. Mangir kebe xanan duda nga na ken xana nga xinda. Angir nabure xanu duda, an na ken ngana xana nga xinda. Sheikhu, Allah ganan ku yaxare, an gana ɲaxe ngara Allah yaxare tana yaxin. Gella an gana menjange ngara Allah, an gana menjange ngara Allah, menjange tana kita. An gana kiliya ngara Allah, kiliya tana kita. Mais ser suntono nanti nga xinya fa ke saxe fa be ndi wara ndi axe tana kita. Antono. Allah ger ke ngara no, sikke axini misale, an ko kitton pilli ga hadamare me nga moxo be. An gana tang wanqini, an kitti bane ke. Aran dangan xadene Allah bane. Axini pilli ni kundu, ando sere be ga saxe fa be. Ma hafa bani pilli agani, ma haxini pilli agani. Hani me wanqini na me labandi. Duna xote ndo liqiya manjan xote nga kundu ɲa. Har axa kun nafa, aw kitene liqiya manjan xotanga. Bawo faren ko sallallahu alaihi wasallam, di sere ngana sadaqa wo sadaqa, an gana bagandi. A barajen xoreni manga kebe kinna mare munga, kenya barajen xoreni dina nta so. Taxalle ma ko, an taxalle mo law ɲana fillo. Taxalle ma yogo no, kenni taxalle man kundu ɲa, gar taxalle ma ko haqqen ko. Mais sere be an mare mengena, an taxalle mangena, an gana sadaqa be kine. Kenya barajen xoreni dina nta, ewa seren kundunga. Kenni manne koyni, fare ano ɲamerni, o axa ko ona melimeya. An gana fo ko fo ke noxo nga jikku yogo wi maxa. Ar Tabari ger digame ko nanti ay Asma bintu Abi Bakr Siddiq, nantani Aisha kitirango do. Yogonti Aisha ɲi te labange, na a xoy misali cenuni. Kangu wero ku bukuni bagiro ni toro. A ɲi te li i sumundi. Asma ya xo xone ɲani. Fare ɲaxe sallallahu alaihi wasallam Aisha, ani wuto ani ron dudu ya ga perene fare ɲaxon kane sallallahu alaihi wasallam. Kendi koy, nanti janka axini ɲimme duru ɲankati me demana. Bo an gana soninko ko fo ke fo yaxaruku, ke wido me naxanga. Mais yugu o commencé wacca soronga tini duna bono axini maɲa, axini maɲa, korosi sere be ga nga bana kenko. Ani ni axini kunu xo nga ya maɲa. Tongu ɲana, raw ɲana, an kella ɲana, an kella ɲana, an kenni yere ya. An ɲana fofo su de bene, an ga xengi tunganga. Aw maro litini, aw fo tanariti, kanga yan cikiti like be gay. Mais an kenna nga ke gajanga nanti gella ndaga tere ama xalisi wara katanga. Or que an ke ɲaxen pa nanti na xalisi wara katanga, na wara kata ɲaxa, na wara kata lomo, na wara kati ma, na wara kati yaqen. Kanga maro be ga no ngate, fexe be ga no nga, xa xo fimu ga na, ani xalisi mbuga na, na sigiti ke nga ser bane ke. Aranti ɲana de. Ko o ko fo ke an gana fay. O kisimani gero wara la hala be kamma. A do ga kamma nan bire bire moxo kebe. Ko fo suntono an bire moxo cirengen xo soninken ke fo moxo. Duna sugi bono wo bono. Soninken ko fe nga alhamdulillah jike wo o da ke ko fo. Nga har so ga kille kebe kamma. Ona maxa kille ke warat. Ona ntigiti meya. Ona me xanu. Ona me dema. Ona me kumpa mbagano. Ona ɲa contact ngodo me naxa ngoga sefene me. Hade maramu kebe gana ra hay axi durundo me naxa. Maxa dunge ma yaxare a digamu ngan toxo baka yaxare ɲa do me naxa nga iti kundu, iti kundu, iti kundu. Ke ngana yani sumpun kutwa. Hay me duru nan ci fe do me, hana me famu, hana me xanu. Ke ɲa ɲana sababu ko fo nga tele kana ga kani cebe tuno walla ɲagana. Allah ga no ko fo ne kani ya rabbal alamin. Na wari mo singa Tunkara, ona tinga katta Gaku nga, Gaku antro ngai Tunkara ngara mo be ko. Hay kelenki daga i kani ke andan are suro i ke ɲa moxo ngam fonta ɲa alhalan benu kamma. No wari alhala moxon po sirenga, aro ɲa moxon po sirenga, do jikkun po sirenga ti ken kara. Yo ana mam kappa darsi ke hay kelenki angar kibirti na talla, ho tallan ka hay na sembe. فيما رواه أبي موسى رضي الله عنه. Ati, المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين الأصابع. Inshallah. Abi Musa ti Annabi sallallahu alaihi wasallam, mumini anda me mumini, a noxo tege ɲe, noxo tege gidu ɲe, xo ciment brique, toge moxo. يشد بعضه بعضا. A ri kitun ko fume, i ga me xotondi. Mana, تجمعوا وتمسكوا, xorna me raga, ona melime, ona xoto. Ande fam. A xo, عند العرب, Arabun noxo ga talin katta, a di remmun xiri, a na sollen kini, gawallen kini, a na tina xoso. A di ko fume. A ga tini su xoso, i kori xoso. A ri xisa, a di baytan ketunonga. A ti, يا بني كونوا جميعا ولا تفرقوا. Lemmu xa di me raga, xa maxa fete. Xa maxa fete. I go xasa sire su an ga na kalla, ke a kan koren. Xa maxa me wara de. Saxa siru sani ke a kona lemmu. Xa melime. تأبى الرماح إذا اجتمعت تكسرا. Tanda suwan xarun ko fume, tammun xaruni ko fume, tambane ni xoso Allah waya. Tammu Allah yi xosono. Mare mu tamme ona me raga, ora kullano. Ati, an ga ni ko fume, i ra nta xosen. ولكن تتكسر إذا افراد, a ga na ɲa bane bane. An xoso xosono tantangata. Man axinu, xorona me raga. Ona me raga. Inshallah. إلى الجنة. Allah ga no gumdi sawabanga. Amin, amin. To wana ne Allah. Na wari moxo siringa, Gaku, moga say kattanga, o ga sareni, hay kelenki Tunkara, an ga sunni mani hoy, haqqatin da bosoy katta silamin cukku hamante. Yo, magarini an gara soninka ko kebe xotondi ke haqqatiya. Yo, an ga sunni mani ho katta silamin cukku hamante nga. Dina nga tangen moxo me, jikkun po sire, ɲam moxon po sire, yaxa siren po sire nga ti ken kara. O ga wasi be deberni soninko lemmun da ŋa. Soninko ndi digame boko nanti sere lawi kitten baki xanan kitten ŋa na toxa ma ferti. Wacca soninko kofo ke ga kamana daga moxo be misale kan ŋa na xoro. Sere be se gana ɲa nda a kamanti bakka kan ŋa de nan daga de. Ma gajaŋe go gana giri kan noxo ŋa birame ke mira a na bugu kan ŋa, a na daga taga do na kutana. A na mo nanti karsa ni sumpu ŋa nanta fete. Or ke, kin be ŋolle be fake kundu sere ŋa a noxo Allah, a noxo a haramunte ɲa ni. Allah di dagandi hadamaren men da ŋa, an ga bale xa ko haragane hasugeni kabane sengan ke da ŋa denke o ku sento da. An na kata ga, an da ɲaxe ke da lumu, an na ɲilleno. O ku wo yere, o gollini, o sume xala, o me kumpan bagandini. Sariya ŋa fofo sunti ke ŋa. Mais soninko ku da ke ko fo, o nti kamma nan pete kuno, ku fetere kammo. Gajaŋe gana ɲa, sere de yaxarun durun gaja, ma lumun durun gaja ta, tere noxu ken na ɲa sababu, o na xusu bogu me. Axa Cheikh ken ni fo a gomunte fe, ken ni sumpu kutte ɲa Allah noxu ŋa. Or ke on xawa nan bogu me, se wanda vraiment lenki, kalli xi nge fo kita, bongi tagandi ndi ɲaxa ŋi leno no, Allah noxu ŋa ken dagante ɲa ni, ɲaxa be gana re, fo tana be gana re, kan ga demande be be. An na demande ga, an na ken de beri. On xawa na ɲa kundu, o no kilin toxo, o gane bakkame, o nan bogu me, bogu moxo sire na toxo sumpu mukuti. O Allah ɲa gana ya Rabbi, Allah gana ke famu moxo sire, Allah gana ɲa. Nawari moxo sire ŋa Tunkara Gaku, an ŋa suni mani ho islami cu komante, ma garini an xanni ga gani soninkan xanni. دعواتكم له، ke duwa ŋa xada ŋa. I na ti arabun ce, خير الأسماء، خير الكلام ما قل ودل. Digamun po sirenni, dalilen kite, faydan kite, nafan kite. O na ti, o no xannen xara, Allah ga no gemundi tariwi. Na berkero winundi. Amin ya Rabbi. O xirsu benu go fayini, n xoto yittu a xudo ken tana ŋa. Allah ni tambe kunce be to kamma. Amin ya Rabbi. Duna ɲan xote ŋa. Amin ya Rabbi. Sere ge be ni sonin kare ga ɲa tuwano xoro ŋa, o do tuwano pitta. O Cheikh Mari gan ko ɲini, a do sonin kara tuwanan cu. وكذلك الحسنية والقبائل الأخرى شتى. O xananu ŋa no xosoyi ko ɲini, من مشارق الأرض ومغاربها. Arno le gerun curo. Amin ya Rabbi. اللهم أحسن ختامنا. اللهم أحسن ختامنا. Amin ya Rabbi. فجزاكم الله خير. Nawari moxo sire ŋa, hay ke lenki, terinkanu mari mu, kimba kando kin xenna, Sahel do Bambuxo daga, Tigo daga, mo daga, nawari moxo sire ŋa. O do soro benu ga ɲi do masala ŋa lenki, i ga ni xaramoxonu ŋa, ustazu ŋa, a ga ni Tunkara ŋa, do Gaku ŋa, na xa tiga, na xa mama, xa ga ra haqqatun kusora, na liɲimi Jamanen télévision kan ŋa, Al Mauritania. Yo, terinkanu mari mu, xawun benu go terinkana, kimba kando kin xenna, Sahel do Bambuxo. Tintoyen do latoye, jamanen noxon do jamanen palle, o da xa tiga, o da xa mama, o da xa na, o da xa ga ra haqqatun kusora, nan ten katta télévision ka Al Mauritania. Lenki masalan tanga o xenpene xa da yiray, o da xa haqqatana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.